Abanto aba bagotogambera igo bachaete abagusii, egekogera omosubati naro ase rituko iga akorokwa Gloria Orwoba, orenge omoseneta enominee ya UDA. Omonyaroka oyo iga achete airport gonkwani ng'a omwana omwabo ochire ogokwani gwoka iga, bakamotuguta isiko buna esese. Ase onde igo bachagete omomura oyo iga akorokwa Kibagendi, Anthony Kibagendi. Yaani bakomotayayia botuko buna omorogi, bakomoira gochia aa, bakomoira gochia keroka, bakomoira Naroko, bakomoonchia botuko buna omorogi. Negento akobunigwa nkering'ana ase engencho are nainche togotara nere. Nabo abanto baito motagete igo? Kera omonto nabwate abanto bamwabo, abanto baminto tokoba nabarabwo togokora siasa. Babe nomoseneta ominto Richard Onyonka korwa bosongo. Abachumba aba bonsi tore nabarabwo babo Okong'o, babo Patrick Osero, basikwe, egekogera nabana baminto bare nabwo bagonsira nabwo tokoba nabarabwo. Abarai b'ebiombe mbire abagusii babo Magara, Omoshimwa Magara naro around igaa, na nomomura oria o Kenya Social Congress na abande. Aba nabwo ababo Kengere nabwo bakombwatisia. Abanto mbacha konya kobabetabeta ebite here and there, here and there. Ntoigwanaine? Naende togoika chingaki echi, ekeombe giaito mokemanyete. Momaete ekeombe giaito? Naki gekorokwa? Naki gekorokwa? Ekero togoteba Jubilee, togoteba mbele pamoja. Jubilee!